Eski si zordi ou ti ena lasans pas enn mesaz a papa e mama, se sera kwa le mesaz? Wi. Ofet, mo papa, li napli la, li desede, me mo mama, li la mem. Me mo pou dir li mersi boukou pou seki linn fer pou nou. Bann zanfan get zot mama, zot papa bien, zot obeir zot paran. Se vre ki nou pe fer fet de mer e de per, me la, le soz pli inportan, se de sanze notre mentalité, de aimer notre parent. Nou bizin kontan pou dir mama je t'aime, papa je t'aime beaucoup, je t'aime mama. Mais il faut que tu dis ça avec tout ton cœur là, hein. Mo ti pe pas enn mesaz pou bann zanfan, mo ena de garson, li andeor. Me selman, kouma dir, mo tann mama, mo dir, ou sa ke, mo bann zanfan pa avek mwa. Mo ena enn tifi get mwa. Selman mo toultan mo dimann Bondie ki koumsa mo zanfan res bien, bonn sante. Courts Mammouth, zis dou pou mama ek papa.